Wa qala Abu Hurairah, geukheun lé Abu Hurairah radhiyallahu anhu, peue kheun lé Abu Hurairah, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, berkatalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man jadala fi khusumatin," barang siapa yang berdakwah pada khusumah, pada hukuman, pada penuntutan hak, bighairi ilmin, dengan tanpa meyakini yang bahwa nyan beutôi-beutôi hak jih, lam yazal fi khusumillahi hatta yanzi'a, niscaya senantiasa dalam geubeungéh lé Allah Taala, hatta yanzi'a, sehingga icabut pengaduan. Soe jak peugah laporan nyang hana diyakin beutôi hak jih, mantong iduga-duga mantong, tapi mantong na waham keu hak gob. Nyan bighairi ilmin kan, bighairi ilmin. Kadang ata geutanyoe. Tapi muwaham keu ata gob, nyan ghairi ilmin. Tapi meunyoe yakin 100% ata geutanyoe, tatuntut dengan cara yang benar, nyan ka laén cerita. Nyoe hana yakin tu. Hana yakin beutôi geutanyoe. Taba pengaduan, nyan geutanyoe beungéh Allah sabe, selama gohlom tacabut, hatta yanzi'a, arti jih selama hana icabut pengaduan. Cabut arti yantahi makna jih. Intiha. Ha, icabut pengaduan, dia hana mengadu lé. Hana.